peale kaotust oli meil võistkonnas ikkagi üht-teist arutelu, et mis valesti läks ja üldiselt kaotused ikkagi õpetavadki rohkem kui võidud. Ja Keila vastu oli ka tegelikult see esimene poolega rabe, aga teiseks pooleks me saime, leidsime siis oma selle võistkonna näo. Läksime Riiga, seal oli üsna pikk layover, lend, edasine lend oli ka kõik sujuv, aga siis hakkasid esimesed viperused pihta, mis itaalastel pidi olema väga, väga tavaline. Et kõigepealt siis üldse, et miks me Roomas ei mänginud, et täpselt selgitust ei olnudki, just, et nagu normaalselt põhjust, aga okei, lasta siis olla. Läksime bussiga, vist oli äkki 2-tunnine reis, mille seas siis bussijuht otsustas, et tal on vaja ikkagi mingi pakk kuskilt kätte saada. Et mehed olid tegelikult terve päeva reisinud, kõhud tühjad, meel oli mõru, bussijuht tegi peatuse ja lihtsalt ootas. Kuigi me olime tegelikult üsna hotelli lähedal, et see oleks võinud nagu pakki tuua hotelli, aga siis tema ütles, et ei, et tal on vaja pakk kätte saada. Siin Itaalias seni nende bussijuhtidega on üldse olnud, et kui iga kord, kui me bussi istume, on mingi viper, kas bussijuht sõidab mööda, kas ei jõua kohale, kas jääb kuskile kinni, et kui me sinna saali ka jõudsime, siis bussijuht sõitis kõigepealt saalist mööda, no me näeme bussijuhtnast, et seal on saal, ma ei tea, kas ta siis ei ole üldse spordinimene, aga sõitis edasi, siis hakkas tagurdama, siis oli kitsad tänavad, siis oli seal ringtee nii väike, et nii meie suurele bussile üldse ei sobinud see ja siis lõpuks oligi, et või, et lähme maha ja lähme lihtsalt trenni, et küll ta siis ise edasi vaatab. Aga jah, et saal pandi nii kaugele nagu meie hotellist, et me nagu nii elasime siis, nad peaksid Roomas mängima, aga elasime 2 tunni kauguseleks Roomast ja siis saal veel nagu hotellist ka kuskil kõrgel mägedes. See mäng oli täiesti suvalises kohas mägedes. Mitte midagi ei olnud ja siis oli lihtsalt üks saal. Õnneks saal oli päris hea arvestades, kus kohas me mängisime. Aga noh, niimoodi panna hommikul trenn tunni aja kaugusele ja hotellist üldse, et noh, natuke imelik. Ma arvan, et me olime mänguks väga valmis. Eriti pärast Viimsi vastu saadud kaotust ja sõike Keila vastu rabe algus, et kindlasti me olime väga näljased ja olime kõvasti valmistunud selleks ja keskendunud. Budivelnyk oli mingil määral favoriit ja tahtsime seda nii-öelda ära kasutada, et pinge oleks pigem neil ja et me saaksime vabalt mängida ja sellepärast me ise ka tunnetame, et kui vastas on nii-öelda on favoriit, et siis pigem on enda lihtsam mängida ja just panna seda survet nagu teistele, et kui ütleme näiteks poole on tasamäng, siis mida aeg edasi mängus seda närvilisemaks muutub see favoriit, et kui seal see number 10 Goodwin nagu seal treeneriga raks oleks, et ma arvan, et see oli üks päris hea hetk mängus, kus me tundsime, et väga hea võimalus on võita. Peale päeva Roomas pidime hakkama hommikul hotellist Napolisse sõitma bussiga, et lennata Tallinnasse. Kuna kell oli vähe, siis mõtlesin, et on väikse unebussis ja peale umbes tunnis sõitu kuulisin, et kõik mehed on kuidagi ärevil ja küsin, mis toimub, siis sain teada, et me ei sõida üldse Napoli poole.
vaid sõidame Rooma poole, sellepärast, et meie lend on tühistatud. Rooma poole sõitsime sellepärast, et lootsime mõnele teisele lennule saada. See aga osutus võimatuks ja varsti sai selgeks, et me Tallinnasse ei saagi, et jääme hoopis Itaaliasse. Kuna Brindisi on Roomas 600 km eemal, siis pidime liikuma rongiga. Rongi sõit kestis 5,5 tundi. Jõudsime reedel Brindisisse, kus me ka veitsime ühe öö Brindisi linnas olevas hotellis. Ja laupäeval siis järgmine päev tulime siia teise hotelli, mis on Brindisi küljeal. Sama õhtu tegime trenni ja siin hotellis muru peal koos siis Priiduga. Ja järgmine päev oli meil samuti väike jooks, väike jõusaal. Esimene saalitrenn oli pühapäeva õhtul, lisati veel meile kaikade radasse, et buss jõudis siis meile hotelli, et tunniaga hiljem, kui muidu pidi jõudma. Seetõttu oli trenn natuke lühem. Tegime ruttu soojaks, jooksime, venitsime. Rõhksõnale jooksime, kohe kõik pitsad ja pastad pidime välja jooksma. Et Eiko ikka pani korraliku tempo peale, et suht siin paljud mängijad olid punases kogu treeni vältel. Eks endalgi oli väga raske, aga ei, see oli väga vajalik meil, et saimegi natuke võhma treenitud ja saime palju puutuda ja tegime viskaharjutusi ja siis peale treeni ruttu pidime bussi peale mõjama ja hotelli ja siis saimegi 10:30 õhtul saime õhtusegil alles. Mängupäev hommik Brindisi vastu oli üpriski tavapärane. Olime juba seal Itaalia selle rütmiga harjunud ja eks ta oli nagu iga hommikune trenn enne mängu. Sõime hommikust, sõitsime bussiga saali, tegime soojaks, tegime vastase liikumised läbi. See oli teine trenn seal saalis, et pidi korvidega harjuma, et korvid olid sellised oma aega juba seal olnud, et veidi kaldes ja tegid jõhkrat lärmi, kui vastu rõngas panid, et selline omapärane, et Itaalia kõik need saalid ongi tavaliselt sellised vanemad ja korvid on oma kiksuga, et kodumeeskonnal on omad elised. Pärast trenni aeti meid kiiresti väljakult ära. Brindisi meeskond tuli pärast meid kohe treenima. Loodetavasti ei piilunud keegi seal midagi meie taktiket. Käisime pesus ära ja sõitsime hotelli lõunasöögile. Treenerid hommikuses trennis rõhutasid väga, et tuleb väga füüsiline mäng ja peab
olen ma üks-üks kaitses kindlasti valmis, sellepärast, et nende Brindisi mängu joonises on väga palju üks-üks mängu ja kategatest mängu, et peab olema ise individuaalselt väga hea. Et taktikaliselt pigem oligi, et pidi valmis olema, et iga hetk pärast igat katet võib keegi rünnata, sellepärast, et nendele tagamängijatel olid kõik, isegi kui natuke vaba ruumi oli, et siis tahavad ära karistada. Mäng algas väga resultatiivselt, et vastased panid oma esimesed vabalt kolmesed kotti ja meie panime ka ja rahvas oli kohe mängus sees ja atmosfäär tekis. Joonasega enne mängu rääkisin, et ütles, et on kolmapäev, et saalid pruugi täiesti täis tulla. Aga ütles, et isegi kui seal ei ole täiesti täis, siis selle saali ehitus nii-öelda paneb tundma, et ikkagi on täis saal ja lärm on kõva, et väljakul väga ei kuule midagi. Et peab alati kokku võtma ja rääkima oma asjad. Ma arvan, et tegime endale raskeks mängu kolmanda veeranda ja selline mõõnaga, mis kestis umbes seal mingi 5 minutit, oli vist plus 12 Brindisile. Ja suutsime sealt õnneks välja ronida, aga ei jätkunud lõpuks jõudu ja eks oli ka ebaõnne. Jätab sellise halva maitse suu, et lõpukaotustega on alati alguses selline väga suur kurbustav algus peale, et ei suutnud seda nii-öelda nii väike vahe ja oleks teinud teise asja teistmoodi, et alati mõtled peas seda, aga kui rahuned maha ja see kõik adrenaliin läheb ära, siis mõtled ikka, et mida me ka hästi tegime. Et sellise atmosfääriga on, ma arvan, et kõigil mängijatel väga hea mängida ja annab väga palju kogemusi juurde, et loodan, et 30-ndal on Kalevi hallis vähemalt sama suur mõll ja andmine.